Te ibe olode mor atti, tar nangan olode Lolit Kumar. Te ikkine te ei Halabanye village-ot begottun mane hi hom, dangor burobo ikko te age, ta ugure hono jon nei ar. Te onumanik hoi bojor obe aju tui ikkini? Aji 90 mane ni. He? Aji 90 mane. Aji 90, bap re bap, 90, 90 ugure udibi. Te sokke amolot do hobor no pebe, baccha tibe nei o. 90 o kasa, 90 o uttuno ugure udibo. Te kuno, te ei Halabanye ar Balekkesuri Gorosora tinen adam age. Te tinen mane jo mane hi hom ikko village council o under e. Te main olode Kalapani proper village ot te tai. Te pogorot thacche o. Te tar nang olode Lolit Kumar Chakma. Ibe olode amar sob saite mane begottun ikkini bortomane baji age. Begottun mane dangor mane adamor moddhe burobo te ikkunu highest o te agede ai. Kalapani adaman. Iben olode ekkan mane hi hom sadharonoto Chakma adam. Te ei adaman olode Horinar mane ek side-ot pocche, te Borgangoro ek hotta peye. Hintu ami 90% mane Horina. Buddhist temple mane boundary bidire sommumi. Te iben olode amar mane hi hom, jen pate dagi amare mane tara in the occasions of the religious function, jokkene ami function jokkene tara jokke amare mane iyot prayer, bondona ami iyot guri, prayer guri, te tarattun dhormo desona suni. Iben olode ami ama Chakma hoda ami iyen olode mane tarattun gom gom hoda sunibar mane goran iben amar, mane desona goran. Te jen ikkine mui ekdom mane se hai agong, te ikkine mui aro degebatte je amar mane bidiredi Buddho, jen Buddho asonan age, Buddho je tar asonot te jogot bicche guri age, mui ikkine aro se degede aro Buddho asonot mane jen agong. Ibe olode amar mane hi hom main Buddho murti bo, te aro se pore mane iyot lamba guri Buddho agon. Ibe olode amar main Buddho murti. Te aro mane iyer toledi mane Buddho agon. Te senotte ikkine hobatte jembe olode te iyenor je ta asonanotte age. Te ibe olode amar main Buddhist Buddho. Te ibe tar asonanotte age. Te aro onek babotte Buddho agon iyot. Te ikkine mui Buddho asonanot tole tomare degangor. Te ekkene mui, ami mondiro baire ecche, mondiro baire boundary-tun nigille. Te ekkena guri mui ekka explain gorong. Mondiror ittun olode iyet mane hi hom den dojor oye. Indi iyen olode jen ei pottan degor, indi iyen olode ami mane ama adamo bidiredi ekkan nang buji aro iyen Huduppur gurinei. Huduppurot indi jan. Te iben olode mane te iyen olode mondiro pottan. Te ar iyen olode jen ami mane main ekkan age, football field-ottun indi ejede se pottani iyen ami olode mondir. Ikkine ami Bolomattodi jelloi. Mor loge Jidot da ejer. Rongchongi babuyo ejer. Dijon mor loge. Bolomatto hub aram. Se biret mat ibe. Te olode sen olode mane hi pavilion-an. Te aro ikkine ami moddhe gurinei jelloi. Bolomatto moddhe gurinei. Ikkine agong mui ibot Halabanye Kalapani ghattot dip, ortat mane bangul den. Te ikkine olode mui agonge olode bangul noi, den noi, ekdom sob dibi. Te te ekkena guri mui tomare degebatte je, iben olode Bolomatto, ortat indi iyan olode, siyen olode Bolomatto field-o side-to. Te indi ibe olode public way, jen public road, PWD public road age, se pottan olode ei hulot pocche. Siyen undi gurinei ecche, ei hulot, ei. ei hulodi gurinei iyen jeyegoi, er mokke mokke jeyegoi. Te se PWD road-o side olode ei hullo, ibe ole ei hullo. Do hulodi ghor age, hintu numbers of house olode begottun bej, mane ghor bej agede olode indi bej age, ei side-ot bej age. Te ei side-ot mane ikkine mui border-anot agong, te ekku ami indi endot degelongoi. Te jen umule degeyong mondir boyo ei side-ot. Te ikkine mui agong ei community hall-anot. Te ei community hall-anot te iben mane BADB scheme-ottun 2017-ot peye. Te community hall-anor ibenor area, iyebo mane, tar mane length-an hottur, width-an hottur sen hintu sorry mui sen hobor no pangor. Te at least onumanik mane iben manuj nei hole, 400 hoite 500 jon manuj mane iben adon. Ei community hall-anot aro beja diba. Te tobuyo mui mane ekkan just samanyo guri joga, mane community hall-anot at least 500, 500 jon mane iben adiba. Te ikkine olode community hall-anottun, te aro ami thanda, gajbo age, thanda age. Mane, mane, iyot aram sale guri. Tar mottun edi ase, aram peye, thanda lage, saba lage. Indi olode jande pottan olode, ei wegan olode, iben olode uguredi jande pottan. Indi olode adi adi jan. Te ui umule jen degeyong, sen olode mane gari di jande ase. Gari di oi pare, te indi olode gari di jei no pare, bana adi adi jana. Tokon aro hissu mane ibe olode mane ama side-ot aro ibe olode Mokkan side-ot olode. 2017, ibe olode Village Council House, VC House, je amar mane iyot panchayat ekko, je Village Council, je staff tai amar mane iyot office goron tara, Village Council office. Te presently mui ikkunu agong, mane hi hom, welcome to Synod Quarter Kalapani, te ikkunu mui Synod Quarter-ot agong mui, te ibe olode amar kapubo pastor hinang, hinang age asutu nanga? Tlana, Tlana, Putlana ibe olode, te prai hoi bojor olo ecche idu? Aju? 3 bojor no obo. 3 bojor no obo. Duri mane hi hom 2018 mane eneki gurinei te idu sokkene ecche. Te iben olode tar mane hi hom quarter-an, Synod quarter-an. Thank you, aju de. Te eboledi tinen dojor oye. Te indiyo mane je pare, te indiyo jan. Mane oboleyo je pare, te ibe olode main road-to ibe. PWD mane public road-to ibe olode main road-to ibe. Te indi olode jen ami ikko indittun elong, te indi side-ot mane vehicle jai, te indi jande side olode indi adi jei pare. Te ei side-to ibe, ibe jeinei olode ibe Malsuri side-ot indi Malsuri mukko mane jei pare side. Te boundary bidiredi school age, primary school age. Te sini ikko mui tomare degei pari je mui gate-ot agong. Somok ikkine school boundary. Te iben olode ekko S K Chakma Memorial Shop name siben ekkan. Te aro ekkan olode, iben olode school boundary bo. Te so, iben olode kitchen room. Iben olode primary school-o kitchen room. Te next. Bahut aram lage ei boundary bo do mane hi hom. Ekkene bahut mane aram oye hittey. Te ekkani mane hi hom ekkene idu judi jokke somai te mane mottuno mane mui jo school pocchong. Te next olode iben olode ekko primary school. Primary school, ei Iyen mane mui ikko ene ekkan hi hi gorongor mui hobor no pang. Te ei school-an 1991-ottun dhurinei mane ibet age, 1991-ottun dhurinei olode prai 30 bojor running soler, ibe olode 2020. 30 bojor running soler ikkine ei school-an. Te ikkine mui agong te middle school-ot. Te muiyo ekkan mane hi hom, mo monanot ekkan hi feel ejer mui hobor no pangor, karon muiyo ibet mane sigon thakke mui agedi ibet mane school-ot pocchong, mane gom lage hub. Te dukkor bisoy mui tomare ekka mui map sang, mui ikkunu COVID-19 o somoyot, te mui iben idu school-ot ecchong, te ikkine school bon, te judi school judi hulode do, te mui sar dagilo hiju. Mo boranga oi, te ibe olode tar doganan iben, te ekkene hali oi jeyegoi, jehetu hono mane corona virus time mone gorong mal matta dam oi jeye, plus aro idu olode mane te ani no parer communication, road communication problem e, senotte gari gora bod ode oi ande hoito, senotte ekkena gurinei. Te ja hok jitto pare je hono rokom solatte ai, o? Oi, oi, solatte. Oi, obo ai sale. Te ekkene olode mainly mui hobar sangotte olode, je video un jeni facts ani jeni degeyong, agede mui ekko upload gocchong video, photo video facts, ortat Kalapani adamor facts gurinei, jo mor channel-ot age, tumi sibeyo sei pariba. Te ekkene mui sittur lamba guri senotte no jangor, te just mane short guri ekka baneyong shortcut-e. Te jehetu asa gorong, bekkunor gom lagibo, hamakkai jodi gom lagile, tumi mor channel subscribe goccho. Ranga rongor je lega loi mane subscribe-an age, se iba te sibe mane tumi notification icon-ot siba, jene next day mui aro jem.